de Victor Hugo, Mazeppa. Ainsi, quand Mazeppa, qui rugit et qui pleure, a vu ses bras, ses pieds, ses flancs qu'un sabre effleure, tous ses membres liés sur un fougueux cheval, nourri d'herbes marines, qui fume et fait jaillir le feu de ses narines et le feu de ses pieds, quand il sait, dans ses nœuds roulés comme un reptile, qu'il a bien réjoui de sa rage inutile ses bourreaux tout joyeux, et qu'il retombe enfin sur la croupe farouche, la sueur sur le front, l'écume dans la bouche et du sang dans les yeux. Un cri part, et soudain voilà que par la plaine, et l'homme et le cheval, emportés hors d'haleine sur les sables mouvants, seuls, emplissant de bruit un tourbillon de poudre, pareil aux noirs nuages où serpente la foudre, volent avec les vents. Ils vont dans les vallons, comme un orage ils passent, comme ces ouragans qui dans les monts s'entassent, comme un globe de feu, puis déjà ne sont plus qu'un point noir dans la brume, puis s'effacent dans l'air, comme un flocon d'écume au vaste océan bleu. Ils vont, l'espace est grand, dans le désert immense, dans l'horizon sans fin qui toujours recommence, ils se plongent tous deux. Leur course, comme un vol les emporte, et grands chênes, villes et tours, monts noirs liés en longues chaînes, tout chancelle autour d'eux. Et si l'infortuné dont la tête se brise se débat, le cheval qui devance la brise d'un bond plus effrayé s'enfonce au désert vaste, aride, infranchissable, qui devant eux s'étend avec ses plis de sable comme un manteau rayé. Tout vacille et se peint de couleurs inconnues. Il voit courir les bois, courir les larges nues, le vieux donjon détruit, les monts dont un rayon baigne les intervalles. Il voit, et des troupeaux de fumantes cavales le suivent à grand bruit. Et le ciel, où déjà les pas du soir s'allongent, avec ses océans de nuages où plongent des nuages encore, et son soleil qui fend leurs vagues de sa proue, sur son front ébloui, tourne comme une roue de marbre aux veines d'or. Son œil s'égare et lui, sa chevelure traîne, sa tête pend. Son sang rougit la jaune arène, les buissons épineux. Sur ses membres gonflés, la corde se replie, et comme un long serpent resserre et multiplie sa morsure et ses nœuds. Le cheval, qui ne sent ni le mort ni la selle, toujours fuit, et toujours son sang coule et ruisselle, sa chair tombe en lambeaux. Hélas, voici déjà qu'aux cavales ardentes qui le suivaient, dressant leurs crinières pendantes, succèdent les corbeaux. Les corbeaux, le grand-duc à l'œil rond qui s'effraie, l'aigle effaré des champs de bataille, et l'orfraie, monstre au jour inconnu. Les obliques hiboux et le grand vautour fauve qui fouille au flanc des morts, où son col rouge et chauve plonge comme un bras nu. Tous viennent élargir la funèbre volée, tous quittent pour le suivre les lieux isolés et les nids du manoir. Lui, sanglant, éperdu, sourd à leurs cris de joie, demande en les voyant « Qui donc là-haut déploie ce grand éventail noir ?» La nuit descend lugubre et sans robe étoilée. L'essaim s'acharne et suit, tel qu'une meute ailée, le voyageur fumant. Entre le ciel et lui, comme un tourbillon sombre, il les voit, puis les perd et les entend dans l'ombre voler confusément. Enfin, après 3 jours d'une course insensée, après avoir franchi fleuves à l'eau glacée, steppes, forêts, déserts, le cheval tombe au cri des 1000 oiseaux de proie, et son ongle de fer, sur la pierre qu'il broie, éteint ses 4 éclairs. Voilà l'infortuné, gisant, nu, misérable, tout tacheté de sang, plus rouge que l'érable dans la saison des fleurs. Le nuage d'oiseaux sur lui tourne et s'arrête. Main bec ardent aspire à ronger dans sa tête ses yeux brûlés de pleurs. Eh bien, ce condamné qui hurle et qui se traîne, ce cadavre vivant, les tribus de l'Ukraine le feront prince un jour. Un jour, semant les champs de mort sans sépulture, il dédommagera par de larges pâtures l'orfraie et le vautour.
sa sauvage grandeur naîtra de son supplice. Un jour, des vieux étements il scindra la pelisse, grand à l'œil ébloui. Et quand il passera, ces peuples de l'attente, prosternés, enverront la fanfare éclatante bondir autour de lui. Ainsi, lorsqu'un mortel sur qui son Dieu s'étale s'est vu lié vivant sur ta croupe fatale, génie, ardent coursier, en vain il lutte. Hélas, tu bondis, tu l'emportes hors du monde réel dont tu brises les portes avec tes pieds d'acier. Tu franchis avec lui déserts, cimes chenues des vieux monts, et les mers, et, par-delà les nus, de sombres régions, et mille impurs esprits que ta course réveille autour du voyageur, insolentes merveilles pressent leurs légions. Ils traversent d'un vol, sur tes ailes de flamme, tous les champs du possible et les mondes de l'âme. Bois au fleuve éternel. Dans la nuit orageuse ou la nuit étoilée, sa chevelure, au crin des comètes mêlée, flamboie au front du ciel. Les 6 lunes d'Herschel, l'anneau du vieux Saturne, le pôle arrondissant une aurore nocturne sur son front boréal, il voit tout. Et pour lui, ton vol, que rien ne lasse de ce monde sans bornes, à chaque instant déplace l'horizon idéal. Qui peut savoir, hormis les démons et les anges, ce qu'il souffre à te suivre, et quels éclairs étranges à ses yeux reluiront, comme il sera brûlé d'ardentes étincelles. Hélas, et dans la nuit combien de froides ailes viendront battre son front? Il crie épouvanté, tu poursuis implacable, pâle, épuisé, béant sous ton vol qui l'accable, il ploie avec effroi. Chaque pas que tu fais semble creuser sa tombe. Enfin, le terme arrive. Il court, il vole, il tombe et se relève roi.